the COVID-19 lecture series here, I found it is very helpful because all different specialists are focusing on COVID from all different angles. Even though we're practicing here for COVID-19 infection, we don't have time to read all those about like COVID approach from all different specialists. So whatever we got from this lecture got very comprehensive about it. Arrange team with that, let me start with my presentation and slides. So, disclosure background, I have nothing to disclose. The only thing what I would like to disclose is, please do not think the wave are going to stop. Because last year, about like December or January, like we're really busy with that wave in United States. Then like around summer, we're thinking, oh, we're going to be having great year 2021, but like in July, August, we got fourth wave. Fourth wave ma ate pyauk yan mya pare. Ma thin tha de yan H de amyai de pare. So ro ma pi ma le chano third waveပြီးရဲ့ခါကြလို့ရှိရင် fourth wave ကိုprepare လုပ်ထားဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်အားလုံးကိုပြောချင်ပါတယ်ဒါကတော့ကြုံလုံးလေးထည့်ပြီးတော့ပြောလိုက်တာပါကျွန်တော်ရဲ့ background ကတော့ကျွန်တော်2000ကျွန်တော်ဒီ Institute of Medicine 2ပေါ့နော်အဲ့ရနေပြီးတော့1998မှာ graduate ဖြစ်ပါတယ်ပြီးရခါကျတော့ကျွန်တော်ထိုင်ဝမ်မှာ3 to 4 year residency ဆင်းပါတယ်ပြီးရခါကျတော့ကျွန်တော် New York Wyckoff Hospital မှာ internal medicine 3 နှစ်ဆင်းပါတယ်ပြီးတော့ Henry Ford Hospital Detroit Michigan မှာကျွန်တော် infectious disease ကို 2 year fellowship သွားပါတယ်ပြီးရခါကျတော့ I practice in infectious disease for more than 10 years in Jacksonville, Florida မှာ so တခုပြောချင်တာကကျွန်တော်အခုပြောတဲ့ပေါ့နော်ဒီ talk တွေအားလုံးက based on available guidelines as of yesterday. But things are changing all the time. Whatever we talked about a few months ago, probably that might already change because COVID is something new subject and everything is kind of changing like every like a couple of weeks. Objectives in the solution, the lecture the current approach, the guideline or interpret below milk niyama atobium less with haligo tizeti mare pia kajaro the kushini the series the risks and benefit gole change up physici mare now to go less sheep immunization and prevention strategies or pobio the chacha analysis Gunakadaro, full question labor, Daro, second year so much PMBA Kajaro, or go over Lobame, Dame Apoa, Tongu question are treatment at Saimare, a duty and number late question aro, epidemiology net Saimare, number now question aro, immunization at Saimare. The case linear silent, Bazology design going, PNZI, case caro, blue comne. Whatever I present here, Blocom and emails on national Blocom who landlord case lady, but double multi-beer catcher general Blumia or a tone charm Leblumia, Coco, Bonati, total loneliness rally to be you of the party, but do malagino or criticize them the bar. Case one in a Sodaro telephone consultation from Yango Mimaba, 30-year-old male. With history of hyperlipidemia, who resided Yangon, Myanmar, experiencing cough with fever for 5 days, and I got a phone call in September 2021. He also complained of whole body ache and pain. The vitals are stable, situation was 98 on room A. The rest of physical examinations are normal, and labs show he has low white cell, low platelet, lymphocyte was 900, AST was 77, ALT was 90, and alkaline phosphorus was 82, and the renal function is normal, and the dimer is 0.98, ferritin of more than 1,200, CRP28, procalcitonin of 0.17, SARS-CoV-2 PCR was positive, and what would you like to do? So there are multiple choice questions.
အားလုံးဖြေတာကိုကျွန်တော်စောင့်နေလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီနည်းနည်းလေး delay ဖြစ်သွားမှာဆိုလို့ကျွန်တော်ဟိုတစ်ခုလေးကိုကျွန်တော်ဟိုပါပေါ့နော်ဒီexplain လုပ်သွားပါမယ်အဲ့အချိန်မှာကိုယ့်အဖြေကိုနည်းနည်းလေးလိုက်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်နံပါတ် A ကတော့ start IV meropenem start IV remdesivir start piodaxamethasone and ranitidineနံပါတ် B ကတော့ start remdesivir start piodaxamethasone and ranitidine C start O2 by nasal cannula and start piodaxamethasone D monitor O2 saturation and continue supportive therapy and notify physician when saturation becomes less than 94 and start monoclonal antibody. So di ma solution PD အားလုံးနဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော်ဒီthematic ကတော့ကျွန်တော်ထင်နေပေါ့နော် antibiotic ကော antiviral ကော dexamethasone ကောပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးတွေကိုဘယ် condition ကျပေးမလဲပေါ့နော်နောက်ဒုတိယချက်ကကြာလို့ရှိရင်နော်ဒီ dexamethasone အလုံးပဲချိန်ချပေးမလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ monoclonal antibody ပဲချိန်ချပေးမလဲဆိုပြီးအခါကျတော့ဟိုပေါ့နော်ဒီguideline ပုံမူတည်မှာပေါ့နော်ဆိုတော့အဖြေမှန်တော့ဒီဖြစ်ပါတယ် monitor O2 saturation and continue supported therapy and notify physician when saturation become less than 94ဆိုတော့ခါကြတော့ကျွန်တော်ဒီcase တွေကိုကျွန်တော်တို့ categorize လုပ်တာဒီkey point မှာကျွန်တော် covid ကို treatment လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ case ကိုပေါ့၃ချက်ကအရင်ရေးကြည့်ပါတစ်ချက်ကတော့ bell category မှာရှိတယ်နှစ်ချက်ကဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ဘယ်လောက်လဲပေါ့နော်ပြည့်ဒီဟာဒီပေါ့နော် onset of symptom ဘယ်တော့စလဲပေါ့နော် day ဘယ်လောက်လဲပေါ့နော်နံပါတ်3ချက်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာ comorbidity ပါရှိလဲ which can progress into the severe disease ပေါ့နော်ဒီ3ချက်ကိုအဓိကထားပြီးစဉ်းစားပါတယ်နံပါတ်1ချက်ကတော့ဒီပေါ့နော်ဒီ clinical spectrum ဆိုလို့ရှိရင်ထုံးစံတိုင်းမှာ asymptomatic ဆိုတာတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် covid test positive but no symptoms the mild case ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက signs and symptoms of covid infection ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာ shortness of breath တို့ abnormal chest pain ဆိုတော့မရှိပါဘူး moderate case ဆိုတာကတော့ evidence of lower respiratory tract disease clinically မှာပြင်လမ်းဆောင်နားထောင်ကြည့်လို့ရှိရင် crackly ကြားတာတို့ chest x-ray မှာ infiltrate ရှိတာဒါပေမဲ့ O2 set က more than 94 on room ဒါဆို moderate လို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းလေးအသေးစိတ်ရှင်းတဲ့ဟာကြလို့ရှိရင်ဘာလို့ရှင်းလဲဆိုရင်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်အသုံးနှုန်းတွေသုံးသွားလို့ရှိရင်mild moderate severe critical ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ပဲသုံးသွားပါမယ်ထပ်ပြီးအခါကျတော့ဟိုအသေးစိတ်ဒီဟာတွေကိုဟိုပြန်မရှင်းတော့ပါဘူးအဲ့ဒီခါကျတော့ကျွန်တော်က moderate to mild လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်လူနာဘယ်လို condition လဲဆိုတော့အုံနောက်ခေါင်းထဲမှာချက်ချင်းပေါ်စေချင်ပါတယ် severe ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လို condition ကိုပြောရဲဆိုတာပေါ်စေချင်ပါတယ် severe ဆိုတာက saturation less than 94% of room air and PO2 FiO2 less than 300 a respiratory rate of more than 30 or lung infiltrate more than 50% on chest x-ray and the critical case is individual who has respiratory failure septic shock and multi-organ dysfunction so this is a category below low level ဖြစ်ပါတယ် now ဒုတိယချက်ကတော့ဘယ်လိုလူနာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပို့ပြီး seriously စဉ်းစားမလဲပေါ့နော် comorbidity that patients had higher risk of progression to severe COVID-19 ဆိုရင် number 1ကတော့ age more than 65 number 2ကတော့ having cardiovascular disease chronic lung disease sickle cell disease diabetic cancer obesity and chronic kidney disease now be number 3ကတော့ pregnant patients number 4ကတော့ secret smoker and number 5ကတော့recipients of the transplant of immunosuppressive therapy those need to monitor them closely and also consideration about the initiation of treatment will be earlier than the normal patient so ဒီဇာတ်လေးကတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဝါပါတယ်တိုးတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲ overall ကိုမြင်စေခြင်းနဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် include လုပ်ထားတာပါ so stage ကိုခုနကျွန်တော်ပြောသလိုဆိုချင်အပေါ်မှာ box ကလေး5ခုရှိပါတယ် asymptomatic mild moderate severe and critical ဆိုပြီးကြ box ကလေး5ခုကိုရှိပါတယ်အဓိကပြောချင်တာကတော့ viral replication ကရှေ့ပိုင်းမှာအဓိကပေါ့နော် mild moderate and early severe case တွေမှာ viral replication ဖြစ်ပြီးခါကျနောက်ပိုင်းမှာကြာလို့ရှိရင် disease severity ကဒီအနီရောင်လေးနဲ့ပေါ့နော် due to the inflammation ကြောင့်အဓိကဖြစ်တာပါဒီ virus ကြောင့်အဓိကမဟုတ်တော့ပါဘူးအဲ့ခါကျရင်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ
cytokine storm တို့ဒီ interleukin တွေထွက်လာတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ဒီ inflammation ကနေပြီးတော့အဓိကဒီ mortality တို့ morbidity တို့ဖြစ်သွားစေတာဒီ inflammation ကြောင့်ပါဆိုတဲ့အခါကျတော့ treatment ကိုစဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အောက်ဆုံးတိုင်းမှာဆိုရင် severe and critical illness အချိန်မှာဆိုရင် something to reduce the inflammation such as steroid တို့ interleukin 6 inhibitor တို့ JAK inhibitor တို့ဒါတွေကပို့ပြီးအခါကျလို့ရှိရင်အရေးပါပါတယ် antiviral တွေကတော့ကျွန်တော်ဒီရှေ့ပိုင်းပေါ့နော်mild moderate ပေါ့နော်ဒီ early severe case တွေမှာဆို antiviral တွေသုံးပါတယ်ဒီ critical illness ကိုရောက်သွားပြီးအချိန်ဆိုလို့ရှိရင်there's no role of antiviral ဒီ antiviral ပေးပြီးဒီလူနာဘယ်လိုခေါ်မလဲအကြောင်းမထူပါဘူးantibody therapy ကတော့ခုန monoclonal antibody ကတော့ခုန mild moderate မှာပို့ပြီးတော့အဓိကသုံးပါတယ်ဒီ graph လေးကတော့နည်းနည်းလေးတော့ busy ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော် BMJ တွေကယူထားတာကျွန်တော်အခုဒီမှာ arrow လို့ပြတာမြင်ရလားတော့ပြောတတ်ဘူးဗျဟုတ်မြင်ရပါတယ်ဆရာမြင်ရပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့နော် arrow လေးနဲ့ကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လူတစ်ယောက်က virus ကို expose ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဖြစ်ပြီးလို့ရှိရင်သူက virus က replicate ပေါ့နော်ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ replication များပြီးအခါကျတော့သူကဒီ peak ကိုရောက်တယ်ပေါ့နော် peak ကဘယ်ချိန်လောက်မှရောက်မလဲဆိုလို့ရှိရင်သူက within 2 to 3 days after the onset of symptoms ပေါ့နော်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ viral replication ကbefore the onset of symptoms and after the symptoms ဒီပေါ့နော်ဒီအချိန်တွင်းမှာ viral replication အများများနေပါတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့ peak ကိုရောက်သွားပြီလို့ရှိရင်သူကပေါ့နော်ဒီ viral replication ပြန်ကျလာပါတယ်သူကျလာတာနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် symptom အောက်ကခရင်းရောင်လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် mild to moderate disease ကလည်းသူကဘယ်လိုခေါ်မလဲ symptoms က virus နဲ့ parallel ဖြစ်ပြီးအခါကျတော့သူကတဖြည်းဖြည်း symptom တွေက peak ကိုရောက်ပြီးလို့ရှိရင်သူကပြန်ကျလာပါတယ်သို့တော့ဒီအနီရောင် line ကျတဲ့ခါကျတော့သူပြန်ပြီးအခါကျတော့ viral replication ကျတော့ညလေခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ inflammatory disease ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခုန severe disease ကို progress ဖြစ်သွားပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိမ်ပေါ်ရောင်ထဲမှာကြည့်ပါတယ်အဲ့ရနေပြီးအခါကျပို့ပြီးတော့ဆိုးသွားတာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ critical illness ကိုရောက်သွားပါတယ်ဒါကတော့သူ့ရဲ့ pathogenesis နဲ့သူကဒီ disease progression ကိုဒါပြောပြပါဆိုတော့ဒီ virus တွေ replication မတိုင်ခင်အချိန်မှာတော့ဒီရှေ့ဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါထုံးစံတိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော် prevention ကပိုပြီးအရေးကြီးပါတယ်အဲဆိုလို့ရှိရင် open air တို့ mask တို့ social distancing ဆိုတာတွေကအရေးကြီးပါတယ်သို့တော့ဒီလိုမျိုး symptoms တွေကဘယ်လိုခေါ်မလဲ peak ကိုရောက်ပြီးအခါကျလို့ရှိရင်O2 set ကကျလာပြီဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ inflammation တွေများလာပြီဆိုဒီအချိန်လောက်မှာဆိုရှင် O2 saturation တွေကျလာတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် oxygen therapy နဲ့ antiviral ကအရေးကြီးပါတယ်သို့တော့ antiviral ကိုကျွန်တော်ဒီ pre-symptomatic phase မှာတော့ကျွန်တော်မပေးပါဘူးနောက်ဒီ severe illness and critical illness နဲ့ဒီမှာဆိုရှင် immunomodulation ကအရေးကြီးပါတယ် antibody ကတော့ကျွန်တော်ဒီရှေ့ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေးပါတယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ခုန pathogenesis ကိုမူတည်ပြီးအခါကျတော့ဒီအချိန်မှမူတည်ပြီးအခါကျကျွန်တော်ဘာ treatment တွေပေးမလဲဆိုတာကို individually စဉ်းစားတာပါအခုဒီ slide ကလေးကတော့ကျွန်တော်အကုန်လုံးလည်းမှတ်မိစရာမလိုပါဘူးလူ coronavirus ကခန္ဓာကိုယ်ထဲဝင်လာတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာ innate immunity ကနေပြီး macrophage တို့ dendritic cells တို့ fibroblasts တို့ endothelial ဆိုပြီးခါကျရင် individual interferon interleukin တွေထုတ်တဲ့ TNF တွေထုတ်တဲ့ပြီး individual အနေပြီးတော့ဒီ interferon တွေကနေပြီးအခါကျတော့သူတို့ symptoms တွေကိုဖြစ်ပေါ်စေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အခြားဒီဟာဆိုရှင် T cell ဆိုလို့ရှိရင် adaptive immunity ကနေဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကဒီ interferon နဲ့ interleukin တွေအကုန်လုံးထုတ်တဲ့ interleukin 6 ကလည်းသူကအရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့သူက interleukin 6 ကဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီ damage တွေ injury အကုန်လုံး liver တို့ kidney တို့ဒီမှာ acute phase protein ဒါတွေကိုဖြစ်စေပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါခုန pathogenesis ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ treatment ကိုကျွန်တော်တို့ဖြစ်တဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်စဉ်းစားတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်we based on CDC recommended NIH guideline or WHO guideline ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအဓိကတော့ guideline နှစ်ခုကိုကျွန်တော်ဦးစားပေးထားပါတယ်US မှာတော့ကျွန်တော်ဒီနှစ်မျိုးခွဲပါတယ်တစ်မျိုးကတော့စေုံတက်မလားစေုံမတက်လားပေါ့နော်ခုနဘယ်လိုခေါ်မလဲဟိုMr. Fabio ပြောသွားတဲ့အထက်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် guideline တွေဆွဲတဲ့ဘာညာဆိုတာဒါကိုကျွန်တော်အရန်လေး
the ball java, but solution, guideline issue solution, to tenelo, colo tenelo solution, pacing in our the guideline will query kama, daro, or go nang go below comedy, Nenelli or Saint Young Logan. Genodi Maro, Nemati checker. The same lare or telephone consultation winning, being agent no days with Lunaria, a giant group. Dudia group car or dar, and Yone a wire on Jaro, Jammy Mujang Seum Teddy, the Lumio Blue Tree Lumnepono. So outpatient, inpatient would have a query pure. So I'm a recommendation in Loka Kajalo Shi, Dowlin in a 3 times. I'm a A1 recommendation or B2 recommendation or C3 recommendation or Daria Bari level. So A is a strong recommendation, B are moderate recommendation, C are optimal recommendation. The recommendation be a la solution, panel bono, the society news on infectious disease society America or the thoracic society all expects the based on the multivia available data about multivia kacharo Amiazu recommend look at how Generata, Jutarava, the Uti out here album Hobaum. I don't pay my multi solution, one solution, one or more randomized trial without major limitation of multivia kachauta recommendation pirava. 2 2A solution, other randomized trials or subgroup analysis of randomized trial, or 2B so non-randomized trials or observational cohort study of multivia kacharo. Or pure 3 are expert opinion. So a A1 indication the C3 recommendation assign and the so Guna say I go general this is like Chia Kama, a cono like your whole passage about pneumatic a wire on .NET locality line or cannot have a minute, day 2 jaramagino, monoclonal antibody sign your man. The name are caro, the day 1 solution, the Patama a duty line, so duty line at Mabima solution, Yaida, don't get a solution, Mabima, Seum, Dr. Posura, Shimboloshi, indication sheet on Yanam. So I got Jaro, the pneumatic, the duty line must be patient and Seum Lare or phone call, Emma solution, stable condition pity, he doesn't need. He or she doesn't require supplemental oxygen solution. The guidelines are recommend against work culture, either antiviral medication or dexamethasone or JAK inhibitor, either one will people recommend local. Stable oxygen condition outpatient. Also line with G-line solution, discharge from ED despite new or increasing need for O2 supplementation. So Loraga Jamu Ian Sin Liare. Todo oxygen supplementation are low resolution, the low condition masui, no recommend the dexamethasone or 6 milligram per daily for duration of supplemental oxygen, and also recommend use of remdesivir based on case to case, but it recommends against the use of percitinib karokuna JAK inhibitor. Diali nene piobia mabimaro percitinib kanene shame timare. Daro seriungo iago lare todo oxygen lure jao imbiane pianbiome solution dexamethasone with or without antiviral medication so recommend by. Okay, the Luna, the Awayang, the Aniang, by Pithoid, say on dead condition. So the say on dead condition, to the line, to the appear on erroneous searching, hospitalized patient and require supplemental oxygen. So you could not build a little bit. Remdesivir pay may, Tomoho solution, dexamethasone plus remdesivir or dexamethasone alone, Bonatao, I recommend about it. A pozone number tick are a ballet, so blue luna mule solution, patient same word that day, a charge on now, Dicap, Uma co-infection, UTI and yard, domo, skin soft tissue infection, shilo, same that day. Diamond city like a COVID test got positive pity. COVID down to a sick people or do lemelo, the Lulu solution. Patient does not need any kind of
steroid therapy dexamethasone လည်းမလိုပါဘူး other corticosteroid လည်းမလိုပါဘူးနောက်တစ်ခုက patient ကကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဥမာအဖြစ်ပေါင်ကျိုးတယ်ဆေးရုံတက်တယ် surgery ဝင်မယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် pre-op မှာဆိုလို့ရှိရင် covid test စစ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လည်းစစ်လိုက်လို့မှပေါ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဒီ covid ကြောင့်သူက patient sick မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီခါကြာလို့ရှိရင် dexamethasone မလိုပါဘူးဆိုလိုတာကဒီ covid ကြောင့် O2 မလိုဘူးဆိုလို့ရှိရင် no dexamethasone no antiviral covid ကြောင့် O2 လိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့you can use remdesivir or dexamethasone plus remdesivir or dexamethasone alone ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါအပေါ်2 line ကိုရှင်းတာပါနံပါတ်3 line ပေါ့နော်ဒီ green arrow ကကြောပါလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ hospitalized patient who required high flow O2 or non-invasive ventilation ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမ်းပြောရမယ်ဆိုရင်မာဒီမှာဒီတစ်ခုကနည်းနည်းနှမျိုးဖို့ကောင်းတယ် high flow O2 တွေကတော့ရှင်းပြောလို့ရှိရင် before patient got intubated they are very useful so you can use that high flow O2 or non-invasive ventilation in between patients like the number 2 category နဲ့ number 4 category တွင်းထဲမှာရှိတဲ့လူနာတွေက high flow O2 နဲ့သူတို့ကတက်တောင့်တက်တာလေးနဲ့နေနိုင်ပြီးတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်oxygen supply ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုလူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့လေခုနပြောဆို dexamethasone alone or dexamethasone plus remdesivir ဘာတစ်ခုပါပို့လာမလဲဆိုလို့ရှိရင် either bricitinib which is a JAK inhibitor or tocilizumab ဒါကတော့ခုနပြောတဲ့ anti-TNF medication ပါအဲ့ဒါကိုဘယ်အခါမှာပေးမယ်ဆိုရင် case by case ပေါ့နော် who need like oxygen rapid requirement ပေါ့နော်ကျွန်တော်သိတာတော့ tocilizumab ကပမာဏမှာဝယ်လို့ရပါတယ်ဘာလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်အချို့လူနာတွေ tocilizumab ဟိုဈေးအရင်ကြီးပေးပြီးတော့ဝယ်ပြီးတော့သုံးရတယ်ဆိုကြားပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာတော့ tocilizumab ကတော့ဒီကမ္ဘာလုံးမှာလည်းရှားနေတဲ့အခါကျတော့နေရာတိုင်းမှာကိုရဖို့မလွယ်ပါဘူးအခုကတော့ baricitinib ကတော့နည်းနည်းပို့ပြီးတော့ available ပို့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ medication တွေအကြောင်းလည်းကျွန်တော်နည်းနည်းပြောချင်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ baricitinib နဲ့ tocilizumab ကရှင်းပြောလို့ရှိရင်တော့ဒီသုံးလိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့က covid အတွက်ကဒီခုနပေါ့နော်ဒီ helpful ဖြစ်သွားမယ်သို့တော့အခြား complication တွေအများကြီးရှုပ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကရှေ့ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် treatment မပေးခင်ချိန်မှာတွေကဒီလူနာဒီလိုလားမလိုလားစဉ်းစားဖို့အရေးကြီးပါတယ်last category ကတော့ခုန patient who require ventilation and hospitalized in covid patient ဘာတစ်ခုတတိထားမိလားမသိဘူးဒီမှာ antiviral medication ကိုထည့်မရေးတော့ပါဘူးသူက either dexamethasone or dexamethasone plus tocilizumab ဘာဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ level 4ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်เนาะantiviral ပေးမပေးဒီလူနာဒီသူ့ရဲ့တိချက်က antiviral က rule မရှိတော့ဘူးအဲ့ချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပြီးသူ့ရဲ့ဒီmortality ကလာပြီးအခါကျလို့ရှိရင်မထိရောက်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကတော့ WHO guideline မှာ WHO guideline လေးကနည်းနည်းပိုရှင်းတယ်သူကတော့ဘယ်လိုခွဲလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့အပေါ်မှာခရမ်းရောင်လေးနဲ့ဆိုရှင် non severe နောက်ပြီးအခါကျတော့အလယ်က severe and critical ပေါ့နော်ဆိုတော့ non severe ဆိုတော့ခုန mild to moderate disease နဲ့တူပါတယ် severe ကတော့ခုန severe disease critical လည်းအဲ့အားလုံးမှာ ivermectin hydroxychloroquine calitra ဒါအားလုံးက recommend မလုပ်ပါဘူးဒီ remdesivir ကတော့သူကဘယ်လိုခေါ်မလဲ recommendation က WHO ကတော့သူက week ပေါ့နော် weekly recommend against the use of the remdesivir ဘာလို့ဆိုရှင်သူက remdesivir trial လုပ်တဲ့အခါမှာ WHO ရဲ့ trial နဲ့ဒီကျွန်တော်ဒီ NIH trial result နှစ်ခုကကွာဟမှုလေးတွေပေါ့မူတည်ပြီးအခါကျသူက guideline မှာဖြစ်တာပါကျွန်တော်အဲ့သူ့ရဲ့ say remdesivir အလေရောက်တဲ့အခါကျမှကျွန်တော်ပြောရတော့မယ် steroid ကဆိုလို့ရှိရင်severe and critical မှာဆိုလို့ရှိရင်strongly recommend ဖြစ်ပါတယ် weekly recommend against the steroid in case of the non-severe case ပါ IL-6 receptor blocker တော့ခုနကျွန်တော်ပြော tocilizumab ပါ non-severe ဆိုလို့ရှိရင်မပေးပါဘူးပြီးရခါကြလို့ရှိရင် severe disease ဆိုလို့ရှိရင် critical disease ဆိုလို့ရှိရင် recommendation in favor အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ WHO ကတော့သူက saturation ကို less than 90% နဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုခေါ်မလဲဖြတ်ပါတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ NIH ကတော့ less than 94% ဖြတ်ပါတယ် oxygen hemoglobin dissociation cap ကိုပြန်ပြီးသတိရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် up to 94% လောက်ထိခန္ဓာကိုယ်မှာဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲခံနိုင်သေးတယ်ပေါ့ less than 90% အောက်ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူကခန္ဓာကိုယ်မှာ tissue hypoxia ရဲ့အားက
ပေါ်နော်ဒီအရန်ဆိုးသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီချက်ချင်းကိုသူကကျသွားတယ်ပေါ့နော်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ less than 90% ဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော် patient က severe disease ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ Remdesivir က trial တွေကတော့မျိုးစုံရှိရပေါ့နော်နှစ်ခုပဲကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တယ် NIH sponsor လုပ်တဲ့ trial မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะbeneficial they found there's a beneficial to reduce the hospital stay ကျွန်တော်ဒီမှာကတော့ hospital stay နဲ့စကားအရင်ပြောပါဘာလို့ဆိုရှင် hospital တရက်တက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ပတ်စံနေအရင်ကုန်တယ် healthcare provider တွေကလည်းဒီကျွန်တော်ဒီမှာအခန်းမလောက်တာတို့တူနာပြုမလောက်တာတို့ဆရာမလောက်တာတို့ဆိုတဲ့အခါကျဒီ hospital stay ကိုကျွန်တော်ကအရင်စကားပြောပါတယ်ဒီအားကိုကြွားစီတဲ့ဟာကိုသူတို့တွေ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ mortality trend တော့ရှိတယ် trend benefit တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ statistically significant မဖြစ်ပါဘူးဆိုတဲ့အခါကျတော့သူက mortality ကိုတော့သူကဘောနော်တိတတာမပြောင်းလဲစေဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီကျွန်တော် FDA ပေါ့နော် US မှာတော့ဒါကိုသူက approve ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ WHO ကတော့ဘာဖြစ်လို့သူကဘောနော်ဒီ week recommend လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက they did not find benefit on the mortality length of stay or decreasing need of the mechanism ventilation so the trial နှစ်ခုပေါ်မူတည်ပါတယ် and avoid the use of Remdesivir if GFR is less than 30 and contraindicating patients in who has ALT or less than 10 times upper limit or normal or hypersensitive reaction and only IV form is available dose is 200 milligram on day 1 and 100 milligram daily for 4 days side effect များပါတယ်အဓိက side effect ကတော့ hepatitis တို့ nausea တို့ hypotension due to the medication တို့ sweating တို့ hypoglycemia တို့ increasing PT ပေါ့နော်ဒါတွေက common reaction တွေပါ serious reaction တွေကတော့ခုန hypersensitive reaction တွေရတတ်ပါတယ် anaphylaxis ရတတ်ပါတယ် infusion reaction နောက်ပြီးတော့အဓိကကတော့ liver ဗျ liver ကတော့ဒီဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်10 times တက်ပိုပြီးကျော်လာပြီဆို liver enzyme တွေကတက်လာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ဆေးရပါတယ် seizure and acute kidney injury the mechanism of action က bioreplication ကို inhibit လုပ်ပါတယ်နောက်ဆေးတစ်ခုကတော့အသစ်ဒီကတော့ mono ကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Mark ဒီဆေးကုမ္ပဏီကပေါ့နော် they announced on October 1st that they're ready to seek FDA approval for COVID-19 infection and they found the risk of hospitalization and death reduced by 50% in mild to moderate symptoms. So to our PO form and waiting for FDA to review. Fabia, you know, Asian countries the antiviral, you know, COVID was a bit total. You know, Remdesivir hepatitis C total saver. ပြီးရခါကျ Ebola virus လာတဲ့ခါကျတုံးကြီးရခါကျအဆင်ပြေတယ်ပြီးရခါကျဒီ COVID-19 မှာဆိုလို့ရှိရင်အဆင်ပြေပါတယ်ဆိုပြီးရခါကျဒါတုံးကြည့်တာပေါ့နော်ခုန Molnupiravir ကတော့သူက influenza အတွက်ကိုတုံးတာပါပြီးရခါကျလို့ရှိရင်side effect ကိုကြည့်မယ်ပြီးရခါကျလို့ရှိရင်သူရဲ့ဒီဘယ်လောက်ထိရောက်လဲပေါ့မူတည်ပြီးရခါကျတော့နိုင်ငံနဲ့နိုင်ငံ approve ဖြစ်လားမဖြစ်လားဆိုတော့ကွာပါတယ် rapid meta review in September 2020 that found that there was no reduction in mortality or difference in O2 requirement, but there was clinical and radiological improvements but still not approved in US or UK. But side effects are teratogenic and embryotoxic effect and also the liver enzyme elevate steroid ကတော့အခုလောလောဆယ်ပေါ့နော်အကျိုးရှိရလို့ယူဆထားတာကတော့ steroid ပါ so steroid dexamethasone for severely ill patients with COVID-19 who are on supplemental oxygen or ventilatory support dose က 6 mg per day for 10 days or until discharge if Dexat is not available ဆိုရင် other equivalent form တွေဆိုရင် hydrocortisone 150 or methylprednisolone 32 or prednisone 40 mg ကိုသုံးလို့ရပါတယ် but steroid should not be used for either prevention or treatment of mild to moderate disease. For those patients who are not needing oxygen, so steroid general recommend. Another question: high dose steroids in ICU setting. COVID-19 ARDS ကိုဖြစ်စေပါတယ်။တခါ non-COVID-19 ARDS ဆိုတာရှိပါတယ်။ So non-COVID-19 ARDS မှာဆိုလို့ရှိရင် higher dose of steroid က useful ဖြစ်တယ်ဆိုတာရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကအများဖြစ်ပေါ့နော်ဒီ ICU ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ higher dose of steroid ကို longer duration နဲ့
ချုပ်ပေးကြပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်ပေါ့နော်ဒီ officially recommend လုပ်ထားတော့ low dose dexamethasone 6 mg per day for 10 days or until discharge in patient with COVID-19 related ARDS that reduces the mortality ဒါကိုလက်ခံပါတယ်ဒါပေမဲ့ it is still unknown whether a higher dose being strategy less such as like 20 milligram once daily for 5 days and then 10 milligram once daily for 5 days will be additional benefit for the COVID-19 patients အခြားဒီဆေးလေးနှစ်ခုကျွန်တော် touch လုပ်သွားပါမယ် tocilizumab ပါသူကတော့ဘယ်လိုလူတွေကိုပေးလို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်who require high flow O2 or more intensive respiratory support within 24 to 48 hours and consider on patients initially they need low O2 but clinically progressing to a high O2 requirement in spite of dexamethasone therapy ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် tocilizumab ကိုစဉ်းစားပါတယ်လုံးဝပေးရမယ်လို့မဆိုလိုပါဘူးစဉ်းစားဖို့ပေါ့နော်ဒီပြောပါတယ်နောက်ပြီးအခါကျတော့ဒီ inflammatory parameters ပေါ့နော် CRP တို့ဒီတိုင်းမှာ ferritin တို့အဲ့ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် CRP တခုကတော့ mortality နဲ့ directly relationship ရှိရဆိုတဲ့အခါကျ CRP more than 75ဆိုလို့ရှိရင်ခုန plus အပေါ် condition plus CRP က more than 75ဆိုလို့ရှိရင် consider လုပ်ပါတယ်Percitinib ကတော့ဒီ JAK inhibitor ပါဆိုတော့ဒီဆေးတွေကတော့အရှင်းပြောရင်တော့ဒီ interleukin 6 inhibitor တို့ JAK inhibitor တို့ကတော့အမှန်တကယ်ကတော့ကျွန်တော် rheumatology မှာသုံးနေတဲ့ဆေးတွေပါသူတို့က autoimmune diseases rheumatoid arthritis ဒီမှာတို့သုံးနေတဲ့ဆေးတွေကကျွန်တော်ဒီဘက်မှာယူသုံးတာပါ so similar condition ပါ Percitinib is an option for patients requiring high flow O2 or non-invasive ventilation, or for the patients who are on high flow O2 but progressing towards needing higher level of the O2 support despite initiation of the dexamethasone solution. စဉ်းစားပါတယ် PO ပေးပါတယ် 14 days ပေးပါတယ် renal insufficiency ဆိုလို့ရှိရင် dose ကို reduce လုပ်ပါတယ် GFR less than 15 ဆိုရင်မပေးပါဘူးအခြားဆေးတွေပေါ့နော် fluvoxamine ပေါ့နော်ဒါInterestingly, this is one kind of SSRI. Phase 2 data suggests that benefit and clear reason, insufficient data at this time. Ivermectin, Calitra, hydroxychloroquine, all we already found there's no benefit. Many got the chain, those in the benefit, no benefit. I have Sinazi, multiple studies, multiple data, multi-via no benefit in it general that kind of interferon non-significant in it general that kind of antibiotics is only if there is evidence of bacterial infection either co-infection or super-infection so co-infection so about solution general the lutina COVID လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာ UTI လည်းရှိတယ် or COVID လည်းရှိရယ် skin soft tissue infection လည်းရှိတယ် COVID လည်းရှိရယ် bacteria for other reason ဒါတွေအားလုံးကိုကျွန်တော် co-infection လို့ရှိပါတယ် percentage ကတိတ်မများပါဘူး 3 to 4% လောက်ပဲရှိပါတယ် super infection ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီ COVID ကြောင့်ဆေးရုံတက်တယ်ပြီးရခါကြာလို့ရှိရင်သူ့မှာ immunity ကကျလို့ပဲဖြစ်ဖြစ် secondary bacterial infection ပေါ့နော်ဒီ any kind of viral infection ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ ciliary function of the respiratory tract က weak ဖြစ်သွားပါတယ် bacteria ဝင်မှု chance ကများပါတယ် especially someone who got steroid and like immunomodulator ဆိုလို့ရှိရင် super infection တွေရဖို့ chance များပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့ဒါလည်းဒီကေပြောရင် 15% လောက်ပဲရှိရပေါ့နော်ဆိုတော့ co-infection နဲ့ super infection နှစ်ခုပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင် 20% အောက်မှာပဲရှိတယ်တိုးတော့almost everyone with the COVID got antibiotic so let me go back to the case one so တော့ကဒီ case ကတော့ကျွန်တော်လို့ခေါ်မလဲဟိုafter we talk he was seen by one of the professor in Yangon who usually treat COVID-19 infection and I was surprised they gave him IV meropenem for 7 days IV remdesivir for 5 days dexamethasone for 10 days along with remdesivir he got GI side effects and hypotension from the medication, but he tolerated well for all above medications.
after all above medications, patient has no more fever and remaining cough. I'm expecting patient will recover without all those above expensive and toxic medications. And his liver enzyme after the treatment was AST was 95, ALT was 117. So he got liver damage from I think it's the second and is from the medication. And patient was referred to hepatologist, and he did other workup, including viral workup. Those are negative. So the Sinabi Kaja, Nejaloshi, blue tree lomless, Kaunima Sinabi, General Piojin Arodi, Kaila Lirio, Piambia Kajani, Rafalo Bia Kajaloshi, Neneli, Pobia Kajaloshi, Trimaco, Neneli, Strict my and now the Kura antibiotics don't work on COVID-19 infection. Dale Lura Tide, Todo, COVID-19 infection, Lura antibiotic. So CMI the clinical microbiology infection, April 2021, published the meta-analysis of antibiotic prescribing in patients with COVID-19. So, the prevalence of the co-infection is about 3.5%, and the secondary infection is about 14%. But we found almost all the patients with COVID-19 infections as receiving antibiotic. So we found there's overprescribing of antibiotic, which can lead to antibiotic resistance. So that study my solution, low solution did not the the case table, this available data you be a Kajaloshi, the Angazali study and be a Kajarodi, Medangama, antibiotic, Pia Pupi level. No? So this is government solution, the China, the Asia country, or Quinolong Pupira, the Western country, the macrolide, the camphosporin, Pupira. The other busy slide bar, for the sake of time, I don't want to go over to detail, but the red arrow GMS solution, 75% of the patients got COVID, the antibiotic. Especially in the Southeast Asian countries, almost 90% got antibiotic. In the Western country, 60% of antibiotic. So, 75% of patients are antibiotic, that's antibiotic resistant consumption. Daga, Nili Mimiali Toalame, Chilenili Nauchani, the antibiotic resistant below Chile, Surehaga, the Taramima solution, the microbiology, pharmacology, thesis, remind Dawa. For the sake of time, I'm going to skip those slides. Okay, let me go to this case 2. So, that case 1 got about Biochina solution, the treatment go, solution over treatment people in the program. So case 2 case Florida Machi case bar, the mucins in case Niachi Avare, Todo did the cool evasion Piatavare, to a 70-year-old female diabetic mellitus, came in with shortness of breath, and basically she got COVID. Initially, she was on O2 by 2 liter and then DSAT, and then put her on dexamethasone, remdesivir, rocephin, and citomycin. Within 24 to 48 hours, she deteriorated and required to transfer to ICU. Then the decision was made to give tocilizumab because of rapid decline. Then she was admitted to ICU for 1 month. During that time, she got 8 days of Ivivang and Zosyn, and condition was improved, transferred to progressive care unit. Within few days, after a few days in progressive care unit, she developed fever and shortness of breath again. Vital stable except saturation on 94% or 50% fatty max. And basically, lab 5 blood cell is 12.1, platelet 272, lymphocyte 600, D-dimer is 3.5. General Dimaro 3.5 is a milligram per liter, and Purava, Mimanang Emara 3,500 nanogram per liter. Renal function normal, ferritin 870, CRP more than 40, procalcitonin 1.13. What's the differential diagnosis? So, differential diagnosis is, another episode of the COVID-19 infection, bacterial pneumonia, fungal infection, pulmonary embolism, pneumothorax. So all of the above, COVID-19 infection in the hospital again are less likely.
ဘယ်လိုခေါ်မလဲခုနကသူ့မှာ tocilizumab ရထားတဲ့အတွက်ကြောင့် secondary bacterial pneumonia နဲ့ fungal infection ကိုပို့ပြီးတော့ခါကြတော့စဉ်းစားမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါသူ့ရဲ့ CT ပါဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ cavitary pneumonia ဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်မှာဆိုရင် pleural effusion ရှိပါတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကwe set up our IV bank in Zosin and sputum culture was ordered but not able to produce the sputum. Right-sided thoracentesis was performed basically exudate and pleural fluid culture got aspergillus, but that's a more and by no? So she required pictic catheter and IV voriconazole was added and double pneumothorax and chest, a wide wood chest tube was inserted and has ST elevation MI. Then cardiac cath was done emergently and then she developed renal failure and then she passed away. So what are the learning points from this case? No? There's a high risk of bacterial, TB, and fungal infection with dexamethasone. Generally, same solution. Generally, let's say the case solution. A lot of the super infections, bacterial or fungal infection after the dexamethasone. It significantly increased if patient required anti-IL-6 or JAK inhibitor. Bacteria pneumonia, UTI, BSI, central line infection, thrombophlebitis, and C. diff. And also need to consider high index of suspicion for MDR bacteria, especially patient receive prosperous antibiotic. Secondary infection, remind now take home message not to go out. So leukocytosis is common in severe COVID-19 infection due to the multiple factors, including steroid, organ failure, stress, and nosocomial infection. So this is not a very much reliable parameter anymore. And also inflammatory parameters are not reliable if patients receive anti-IL-6 or anti-JAK inhibitor. And fungal infection is usually underdiagnosed. You know, the US malama underdiagnosed people, so the NACU candida infection, aspergillus infection test, especially patient got steroid. So candida BSI, central line infection, deep-seated infection, UTI, hepatosplenic candidiasis, treatment fluconazole, voriconazole, echinocandin, and amphotericin B. Aspergillus pneumonia, empyema, or disseminated aspergillosis of piscivale, treatment of Vorinet, amphobiva, voriconazole, and also reactivation of TB is also considered. So the take-home message so pneumatic do no harm to the patient. Say go jump the two phobia lame do check out the sage and phobia luna phobia coming up do check out solution practice the evidence-based medicine the current guidelines Leila maybe a evidence-based medicine practice the professor Babiolo so be a the deviate the solution guideline GBA Kajaloshi discussion with Bia Kajaloshi Kumashi resources multi-via Kajalulu Yavare need to understand the pathogenesis. Pathogenesis nekuna time line go T like solution, Bechima treatment beam level. So was a Luna day like 14 or day 20 cytokine strong and yawla sick pit antibiotic medication always remember possible adverse effect of the medications and also keep updated with the changes in guidelines which are based on the available scientific data. So let me stop here and I will take the questions to answer. Okay,ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာဟို chat box မှာတော့ကျွန်တော်တို့ question လေးအနေချင်းရောက်နေပါတယ်ခင်ဗျ Okay ကျွန်တော် chat box ကိုကျွန်တော်နည်းနည်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်အကယ်၍ပေါ့နော်အကြောင်းမျိုးမျိုးနောက်ဟို question တွေမပြီးခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မနက်ဖြန်ကကျွန်တော်အခြေဟိုပေါ့နော်ဒီနည်းနည်းပို့ရပါတယ်တချို့ question တွေကအကယ်၍မမိခဲ့ဘူးဆိုလည်းနောက်ဖြန်ကကျွန်တော်ဖြေပေးပါမယ်ဆိုတော့ကကျွန်တော်ဘယ်မှာလဲဆို can Remdesivir be used in pregnant women? Pregnant women are contraindication loမရှိပါဘူး teratogenicity ကတော့ Fabi နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ teratogenicity ရှိပါတယ် could you please elaborate a little bit about methylprednisolone first therapy
some trials say that it would be much beneficial in tackling the severe inflammatory response induced by COVID-19. So the methylprednisolone plus therapy ကိုကျွန်တော်ထင်တယ်ဟိုပါပေါ့နော်ဒီ critical care ဘိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အောင်မျိုးထွန်း next week မှာသူပြောလို့ရှိရင်သူကျွန်တော်ထင်ပါမယ်လို့ထင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ID အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်လက်ခံထားတာကတော့ဒီ low dose ပေါ့နော်ဒီdexamethasone 6 mg ကိုကျွန်တော်ကလက်ခံထားပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့ critical care နဲ့အများစုကတော့ဒီ steroid နဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းဘယ်လိုခေါ်မလဲဟိုသူလည်းသူ reference ကိုလည်းကို reference နဲ့နည်းနည်းပို့ပြီးအခါကျတော့ဘယ်လိုဟို prefer ဖြစ်တာကိုပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီ even patient has ARDS ပေါ့နော်ဒီ regular low dose dexamethasone ကိုကျွန်တော်ကပို့ပြီး prefer ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ခုနဒီpast therapy အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီဘာဖြစ်တဲ့ဟာလဲဒီပေါ့နော်ဒီ data တွေကဆိုလို့ရှိရင်တော့ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ရှိပါတယ်တိုးတော့ဒီ panel နေပြီးတော့ approve ဖြစ်ပြီးအခါကျဒီလိုလုပ်ပါလို့ဆိုပြီး indicate လုပ်ဖို့အတွက်လောက်ထိရတော့မဟုတ်သေးပါဘူးဘာဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ after this ပေါ့နော်ဒီ hydrosteroid နဲ့ဒီပေါ့နော်ဒီ immunomodulator တွေပြီးရခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလာတဲ့ဒီ side effects တွေကကျွန်တော်ကလည်းဟိုစဉ်းစားရတာပေါ့နော် so far got 2 questions yes 200 milligram on day 1 for so the question was dose of remdesivir ကိုမေးထားတာပါ so ကျွန်တော် day 1မှာ200 milligram ပေးပြီးအခါကျတော့ နောက် day နောက်ရက်ဒီမှာဆိုရင်100 milligram day 2 to day 5ပေါ့နော် so ဒီ medication ကဘယ်လိုခေါ်မလဲကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ in the hospital မှာပေးပါတယ်ဒီချက်နေ့ချက်ကဆိုလို့ရှိရင် hospitalized patient က discharge လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် home health နဲ့ under the ဘယ်လိုခေါ်မလဲဟိုတေချာarrange လုပ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့စဉ်းစားပါတယ်ဒါပေမဲ့အပြင်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ IV ဒီ medication ကိုမပေးပါဘူးဘာဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင် side effect လည်းများတယ်monitoring လည်းလိုတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့မာဘီမှာတော့အကြောင်းမျိုးမျိုးရောက်ကျွန်တော်ကအဲ့လိုလုပ်လို့မရပါဘူးဟိုမာဘီမှာအိမ်ဒီမှာပေးနေကြတယ်ကျွန်တော်သဘောပေါက်ပါတယ်နောက်ဒုတိယချက်က remdesivir ကပေးလို့9ရက် dose ပြည့်သွားမယ်လို့မဆိုလိုပါဘူးဥပမာဆေးရုံမှာလာတယ်ပြီးရခါကြလို့ရှိရင်လူကကောင်းသွားတယ်အဲ့ခါကြလို့ရှိရင်အင်းကိုပြန်ဆင်းမယ်ခုန3ရက်တို့4ရက်တို့နဲ့ရက်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းရပါတယ်ဆရာတို့ဆရာမတို့အနေနဲ့ဟိုမေးခွန်းလေးမေးချင် direct M လုပ်ပြီးမေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျ chat box ကနေလည်းမေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာတို့ဆရာမတို့နောက်တဲ့မေးခွန်းဟုတ်ကဲ့တခုကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်availability of PCR testing is limited မှန်ပါတယ်what would be the role of rapid test kit in diagnosis rapid test kit လည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာ available ဖြစ်ပါတယ်တစ်ချက်ကတော့ clinical ပေါ့နော်နှစ်ချက်ကတော့ test ပေါ့နော် test ကိုစစ်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကောင်က sensitivity ဘယ်လောက်ရှိလဲဘယ်က specificity ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာကိုသိရမှာပေါ့နော်အကြောင်းမျိုးကြောင့် test kit ပဲရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုrely လို့ရမှာတော့ 60% လောက်ပဲ rely 60 to 70% လောက်ပဲ rely လို့ရမှာပေါ့ကျန်တဲ့ဒီ20 to 30% မှာ negative ဖြစ်ခဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာတော့ recommend လုပ်တာတော့အဲ့ချာမြင်မှာဆိုရင် PCR testing လုပ်ပါဆိုပြီးအခါကြပါဒီမှာ test kit က positive ဖြစ်တယ်ဆို positive but test kit negative ဖြစ်တယ် or antigen testing negative ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် the next step က you need to confirm with the PCR testing ဒါပေါ့နော်ဒီ row of PCR testing ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် second test ပေါ့နော်ဒုတိယအချိန်ပြန်စစ်တာပေါ့ဘာလို့ရှိရင်အကယ်ဒီ negative early သွားစစ်မိရဆိုလို့ရှိရင် negative ဖြစ်တတ်တာပေါ့သိရမလားဒါပေမဲ့ clinical ကတူတယ်ခုနကိုစစ်တဲ့ test kit က negative ဖြစ်တယ် clinically တူတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ I would treat as covid ပဲပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့လေ thank you ပါကတဲ့လေးနဲ့တရားဝင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဘယ်လိုခေါ်မလဲslide တွေကိုလည်းကျွန်တော် share လုပ်တာလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုထင်လေးကဘာတွေပြောဖို့ရှိသေးလဲမရှိပါဘူးကောင်းပါတယ် thank you
The next question is how long do we need to wait serum ferritin return to normal in COVID-19 patient? So, you know, the aline pate be a catchalo she the megunera masai, mutudo, generally, blood test you, young acque, early to Kuaro, blue palmle, Neneliro or Bono, Count the sheet, so you let she bono. Ferritin can be elevated for multiple reasons, not only because of COVID. This is like inflammatory, inflammation or sign, no? So cholu nai man ferritin a cha condition teta she is the COVID pit association, thought that W of it association, kuma baseline sheet house solution, I might stuck in your no. So I got I'll be ferritin 10 palo, Bamalosam, clinical count solution. Clinical course time at Dwama. So, common question about how often do we need to monitor the blood test? Should we do like post-COVID like medical checkup? The answer is no. But solution the the or protocol in the solution the NIH guideline she is over me, solution the ID specialist, pharmacist, pound beer cajaloshi, the Kailani, Tobia Cajataka, update by. Loda cajaloshi, Lobia cajaloshi, Genodima, lab deal, Baba Loa Mesura, basic bonoti in it, Teta, Ludomia, or Mepimini Loa Mebono, Alumasolo, clinically counted solution general, Yamio, lab go, Repilosiam, low luginal Savare, publication, there's no indication to follow until it is normal. Now to go in worst case scenario, no testing, even test kit is not available, especially some crisis situation. Would you recommend to start treatment only with strong clinical signs? Answer is yes. Babu solution test kit they are demand or near one people. The COVID Perua Sale solution the 2019 Nico Jama American Machine about 2020 Asama so Saba. Ajama solution, test kit the test the local so the Department of Health Tigo, phone call by and look up here. A low condition to choose solution test strong clinical signs and symptoms solution COVID you Sabare. Tabime antiviral medication to indicate PB solution or test go young low stage so it will not be fair to give that kind of toxic medication only like without like microbiome without like diagnosis support. But solution antiviral medication yabi so level lao shi near so yin tojo down jam no era solution no some sort of test care young name will use our now to Kuaro, what is the current practice of monitoring the inflammatory markers? I heard it's not recommended anymore to do regular monitoring. Coach also major Pilatan W or W Pilani by now to Kuaro, hemoglobin 7.7 is if hemoglobin is 7.7 during treatment, moderate case with chronic hemorrhage, do we need to correct anemia during the COVID treatment? So, COVID treatment at Draco, anemia go correct bono nearly a tricky question. So, Ludiaga Seune Tella Kamatuma, anemia bleeding source acute condition so that's you will need to treat that anemia and also you will need to treat that acute condition in addition to treatment for COVID-19. I think the question was asked for chronic condition with chronic hemorrhage with chronic anemia, which we don't need to treat just because we want to give treatment for COVID. Okay, the hemoglobin drop your cardiac chest pain cardiac risk factor to prevent MI. Patient might need like a transfusion to protect the cardiac event.
that might be the case. But COVID treatment at chronic condition, the queer anemia correlation. Okay. Not in a meguni or telobetina. So the question how would be the use of anticoagulants in high D-dimer? I may go lego, yeah, the hematologist talk later, safe look tajima, basoshi, anticoagulation therapy in COVID interpretation of D-dimer and prophylaxis versus treatment dose of anticoagulation, big topic. The previous the hematologist colleague she and your last question sorry မေးပါဆရာရရဟုတ်ကဲ့ ပေးဦးမလားမသိဘူးเนาะဟုတ် ဟုတ်ဆရာမေးလို့ရပါတယ်ဆရာ chat box မှာ type လုပ်ရင်လည်းရှေ့နေမှာဆိုလို့ဆရာကိုပဲတိုက်ရိုက်မေးလိုက်ပါမယ်ဆရာဟုတ်ဆရာကကျွန်တော်ကလောလောဆယ်ကတော့ Alliance မြန်မာမှာပေါ့เนาะဒီ COVID-19 care center အတွက်စီမံကိန်း manager အနေနဲ့တာဝန်ယူနေတာပေါ့ဆရာကျွန်တော် clinical question လေးကိုဆရာ clarification ဆိုရင်ပုံမှန်မှထင်တယ်ပေါ့နော် question နဲ့ဆိုင်အဓိကဆရာကျွန်တော်သိချင်တာကခုနဆရာရဲ့ presentation ထဲမှာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်ဒီသူ့ရဲ့ဒီ virus ရဲ့ pathogenesis phase တွေရှိတော့ viral replication က early phase မှာဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများဒီမှာကထင်တာကပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်ကျရင် antiviral medication ကိုas early as possible ပေါ့နော်ဆရာမြန်ဆန်ပေးမယ်ဆိုရင်နောက်ဖြစ်လာမဲ့ phase တွေမှာကြုံရတဲ့နောက်ပြော inflammatory phase မှာကြုံရတဲ့ကိစ္စတွေတော်တော်များများရှင်းသွားနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုယုံကြည်ချက်ကလေးတစ်ခုတော့ရှိရပေါ့နော်တော်တော်များများဒီကpractitioners တွေကအဲ့လိုထင်ထားတယ်ပေါ့နော်ဆရာကျွန်တော်ခုနဆရာ presentation ကြည့်တော့ကျွန်တော်မှတွေ့ရဖြစ်နေတာက patient က oxygen situation ကြတော့မှဒီ antiviral ကိုတင်ရမှာလားviral replication ရှားနေတဲ့ phase ထဲမှာအခွင့်အရေးယူပြီးတော့မှသူ့ antiviral medication ကိုအော်ရမလားပေါ့နောက်တော့ဒီကြားထဲမှာ moderate to severe ကို transit လုပ်သွားတဲ့အချိန်ကအရင်မြန်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ silent hypoxia ဆိုတဲ့ status ကရှိရဆရာဒါပေမဲ့အဲ့ခါမှာ oxygen ကဒီကပြောလို့ပေါ့နော်ဒီ correctly ဒီတိနိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးကလွတ်သွားတာပိုင်းလေးရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဒီက practitioner တွေကကြိုပြီးတော့မှအဲ့လိုအခြေအနေကိုဖြစ်မှာဆိုလို့သူကas early as possible ပေါ့နော်ဒီ precautionary measure သဘောမျိုးဖြစ်သွားမှာပေါ့အဲ့ခါသူက antiviral medication တွေ on နေဆိုတော့အဲ့ခါတစ်ဖက်မှာကြည့်ပြန်တော့လေဆေးတွေအများကြီးပေါ့လိုတဲ့လူနာတွေအတွက်ကတော့ okay ပြီးသွားတာရှိရဲ့ဒါကမလိုဘဲနဲ့ဖြစ် on မိသွားတဲ့လူနာတွေကျဆရာကပြောလို့ပေါ့ over medication တွေဖြစ်သွားအဲ့ဟာမျိုးလေးဆရာသိကျင်တာဆရာဘယ်လို recommend လုပ်မလဲပေါ့အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးလေးမှာဟုတ်ဆရာ thank you for that question ဘာဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါအရင်ဘယ်လိုပါမလဲအရေးကြီးပါတယ်ဘာဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်အားလုံးကဒီမှာပဲ confuse ဖြစ်နေကြတာပေါ့နော်ကြိုပြီးတော့ဒါလောက်ထားမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က odd ratio ကိုကြည့်ရပါမယ်အကယ်၍ဒါလူနာတယောက်ကပေါ့နော်ဒီ COVID-19 infection ရတယ်ရတဲ့အခါမှာဘယ်လောက် percentage က severe and critical ကိုသွားလဲဘယ်လောက် percentage က mild to moderate မှာနေလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဟာကိုသိဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ less than 20% ကပဲဒီခုနပြောသလိုဒီ severe နဲ့ critical ကိုသွားတယ်ဒါတစ်ချက်နေ့ချက်ကကြတော့ဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်လူတိုင်းကိုပေးလိုက်လို့ရှိရင်မကောင်းဘူးလားပေါ့နော်ဆိုတော့အခါကြတော့ဒါ never need to treat ပေါ့နော်ဆိုတော့လူတိုင်းကိုပေးလိုက်လို့မကောင်းဘူးလားဆိုတဲ့အခါကြတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့က category group ကိုနှစ်ခုခွဲပါတယ်ဘယ်လိုခွဲလဲဆိုလို့ရှိရင် high risk patient နဲ့ low risk patient အကယ်၍ပေါ့နော်ဒီ low risk patient ဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော်တို့ကခုန age ခုနကျွန်တော် presentation မှာတစ်ခုပါပါတယ်ဘယ်လူတွေက high risk patient ဖြစ်မလဲဘယ်လူတွေက low risk patient ဖြစ်မလဲဆိုတော့ low risk patient ကိုဖယ်လိုက်လို့ရှိရင်သူတို့က severe to moderate disease ဖြစ်ဖို့ chance တော်တော်နည်းပါတယ်ဆိုတော့သူတို့ကို group ထားပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ high risk patient ကိုရွေးထုတ်လိုက်ခြင်း indication ကခုန saturation ခုနပေါ့နော်ဒီ rapid decline ဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနကြိုပေးတယ်ဆိုတာမျိုးပါစောပြီးပေးတယ်ဆိုတာမျိုးပါဒီလိုလူနာမျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကလုပ်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကအနေနဲ့တော့ပြထားတယ် you need to monitor closely and also you need to initiate the treatment without much delay ပေါ့နော်ဒါကတော့ဒီ group ကိုဒီလိုခွဲလိုက်ရမယ်ပေါ့နော်နောက်သုံးချက်ကဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်သူဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုတာအရေးကြီးရပေါ့နော်အခုမျိုးဒီပေါ့နော်ဒီ severe disease ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ဒီ antiviral medications တွေက
ဒီ critical ဘာလို့နောက်ပိုင်းကိုရောက်လို့ရှိရင်ဒီ inflammation ကအဓိကပေါ့နော် role မှာရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့ virus ဘယ်နှကောင်ရှိရင်ဒီဘက်ကကျွန်တော် cytokine storm ဖြစ်မလဲပေါ့ဆိုတဲ့ဟာဒီဘယ်လို correlate ဖြစ်လဲဆိုတာဘယ်သူမှမသိဘူးဆိုတော့အဓိက virus ရဲ့ number နဲ့ဒီက cytokine storm နဲ့နော် relationship ရှိလားမရှိလားတော့မသိဘူးသဘောပေါက်လားမသိဘူးကျွန်တော်ပြောချင်တာဒီ cytokine storm ကြောင့်ခုနဒီပေါ့နော်ဒီ severe disease ကိုကူးသွားတာvirus လောက်ကများလို့ကူးသွားတာမျိုးကျွန်တော် scientifically ကျွန်တော် prove မလုပ်ထားနိုင်ဆိုတော့အခါကျတော့ဥပမာအဖြစ်ရှေ့ပိုင်းမှာ antiviral ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီကောင်ကနေပြီးတော့ severe disease ကိုမကူးသွားဘူးလားအဲ့လိုမျိုးပြောလို့မရအောင်ကူးသွားမယ့်လူကကူးသွားမှာပဲဘာဖြစ်လို့ဆိုလို့ရှိရင် virus တန်းရှိလို့ကူးသွားမယ်ဆိုရင်ရှေ့ကနေကြိုပြီးတော့ဖြိုထားလို့ရှိရင်အဲ့တန်းခဏမရောက်ခင်မှာကောင်းသွားမယ်အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့ရှိရင်ဒါက body response ပေါ်မှာတည်တယ်ကျွန်တော်ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ response ပေါ်မှာတည်တယ်အဲ့တော့ antiviral medication ကို စောစီးပေးဖို့မကောင်းဘူးလားဆိုလို့ရှိရင်တချို့လူ condition မှာကောင်းတယ်တချို့လူ condition မှာဆိုလို့ရှိရင်အများစုသောလူတွေကမလိုဘူးဒါကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ဒီ guideline တွေကဘာလဲဆိုရင်general population ကိုပြောတာဒါပေမဲ့ခုနပြောတဲ့disease population which can go into the severe disease very quickly ခုနပြောတဲ့ silent hypoxia ကိုလည်းကြော်သွားမဲ့လွတ်သွားမှမကြောက်တဲ့လူမျိုးတွေကခုနပြောတဲ့လူမျိုးတွေအဲ့ဒီလူမျိုးတွေအုပ်စုဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကပို့ပြီးရခါကြတော့နည်းနည်းစောစောစီးပေးတဲ့ဟာမျိုးကိုစဉ်းစားလို့ရပါတယ်ကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ some practitioners are kind of using over medication such as Daxer 8 mg 12 hourly such as a subcutaneous enhancement 60 mg Q12 so တော့ဒီ Dexamethasone ရဲ့ dose ကတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲဥပမာပေါ့နော်ကျွန်တော်ကလူတယောက်ကို antibiotic ပေးရပေါ့နော်ဥပမာဖြစ် pneumonia ပေါ့နော် community acquired pneumonia Rocephin 1 gram နဲ့ azithromycin 500 mg ဒီ dose ကဘာလို့ဖြစ်လာဆိုအလကားနေတော့ဖြစ်လာမဟုတ်ကျွန်တော်အတွေ့အချက်တွေနဲ့လုပ်ပြီးဖြစ်လာတာပေါ့နော်ဆိုတော့ dexamethasone လည်းဒီတိုင်းပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ6 mg per daily ဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော်ကscientific research data တွေလည်းရှိပါတယ်ပြီးရခါကြလို့ရှိရင်ဒီဟာဒီဒီ indication အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် recommended dose ပါQ12 hour မို့လို့ပို့ပြီးတော့ကောင်းသွားမလားQ8 hour ပေးလိုက်လို့ပိုကောင်းသွားမလားဆိုတာကကျွန်တော်ကdata မရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ဖြစ်ဖို့များတာတော့ side effect တွေတော့ပိုပြီးများခံစားရမှာပါဆိုတော့ကျွန်တော်ကရှေ့ပိုင်းမှာကုနေတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုခေါ်မလဲဘာလို့ပဲတိလဲဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးအများဆုံးကောင်းအောင်လုပ်မလဲဆိုတာပဲကြည့်ပြီးအခါကြောင့်နောက်ပိုင်းမှာဖြစ်မဲ့စိုးကျိုးကိုမကြည့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အများစုကဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင် complication of the treatment နဲ့နောက်ဆုံးမှာအသက်ဆုံးရှုံးရတယ်အများကြီးရှိပါတယ်not even here လေဗမာပြည်မှာလည်းချို့ရတိတော့မတိလိုက်ပါဘူးဘာလို့တေသွားလဲမသိဘူးဒါပေမဲ့တေရောတေသွားတယ်ကိုဗစ်ကြောင့်ဖြစ်တာလား treatment ကြောင့်ဖြစ်တာလားပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါတွေမျိုးတော့နည်းနည်းလေးစဉ်းစားရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ထပ် question လေးတစ်ခုကကျွန်တော်ကြိုက်ပါတယ်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် antibiotic plus dexamethasone ပေးလို့ရမလားတဲ့ or can we give only Daxer without antibiotic in moderate cases ရတဲ့ so အဲ့ concept လေးတစ်ခုကိုကျွန်တော်ထပ်ပြီးအခါကျပြောပါမယ်COVID ဒီvirus ဖြစ်ပါတယ် antibiotic လုံးဝမလိုပါဘူး so dexamethasone alone without antibiotic in severe cases ပါဒါဘယ်လိုခေါ်မလဲ moderate case ဆိုလို့ရှိရင်ခုနပြောတဲ့ definition မှာရှိတဲ့ moderate case ဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော်ဒါကြောင့်ခုနဟိုဇာတ်လေးကိုပြန်ပြောမယ်ဆိုရင် mild moderate ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က O2 supplementation မလိုတဲ့အချိန်မှာ dexamethasone လည်းမလိုပါဘူးနောက်ပြီးအခါကျ severe to critical ဆိုရင် dexamethasone လိုပါတယ် antibiotic ကဘယ် case မှာမလိုပါဘူး unless you also see the patient has co-infection or super-infection ပြောရတော့လွယ်တယ်ဒါပေမဲ့antibiotic ကကျွန်တော်အရန်သုံးပါတယ်ဒီမှာဟောဖြစ်တာလေကျွန်တော်ကြားလာတော့မှတချို့ guideline တွေထဲမှာလေဒီ protocol တွေထဲမှာ antibiotic ကိုမှထည့်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ virus infection မှာ antibiotic မလိုပါဘူး
side effect တွေပဲဟိုဖြစ်ပါမယ်တခါလေကြားလို့ရှိရင်တချို့လူနာတွေဆိုရင်ကျွန်တော်ကြည့်ရဆိုလို့ရှိရင် antibiotic က broad spectrum antibiotic 2ခု3ခုကိုတခါလေပုံပေးထားမျိုးပါဒါတွေကအမှန်တကယ်ပြောရင်မလို့ပါဘူးလူနာမှာဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ side effect များနဲ့ antibiotic resistant တွေများပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော် Asian countries တွေမှာပေါ့နော်ဒါantibiotic သုံးတာဒီကျွန်တော်အရန်လွယ်နေတယ်လို့ယူဆတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မှာ prescription medication လည်းမဟုတ်တဲ့ခါကျ antibiotic လိုချင်လို့ရှိရင်ကျုံတို့တော့ဝယ်တော့ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဥပမာပြီး ESBL strain ဆိုလို့ရှိရင် hospital acquired infection ဆို ESBL strain လာတယ်ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုစဉ်းစားမလဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီမှာပဲ South Asia နေလာတယ်ဥပမာ India လာတယ်အသက်ငယ်ငယ်လေး UTI နဲ့လာတယ် risk factor ဘာမှမရှိဘူးဘုံ UTI with bacteria with ESBL strain ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင်တို့က antibiotic က expose ဖြစ်ထားတဲ့ဟာတော်တော်များနေတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ question လေးလည်းကောင်းပါတယ်ဟိုလေကျွန်တော်ကblood test တွေဆိုတာဘယ်ပေါ်မူတည်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ bacterial infection နဲ့ဒီ viral infection ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုခွဲမလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဘယ်လိုခွဲမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါကတော့ဟို clinical ခွဲတယ် lab နဲ့ခွဲတယ်ပေါ့နော် lab နဲ့ခွဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာwhite blood cell က one of the parameter ပေါ့နော်ဒါကတော့ any like the bacterial infection fungal infection stress ဒါတွေမှာ white blood cell တက်ပါတယ်procalcitonin ကတော့ကျွန်တော်ဒီwestern country မှာရပါတယ်ဗမာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းခုနောက်ပိုင်းရနေတာလည်းဖြစ်ပါတယ် procalcitonin ကတော့ it is mainly in bacterial infection မှာတက်ပါတယ် viral infection တို့ဘာလို့ဆိုရှင်မတက်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကဆိုလို့ရှိရင်တော့ CRP ကတော့ any inflammation မှာတက်ပါတယ်ဒါကတော့ blood test တွေရခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဆိုတော့ blood test တွေမရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခုန viral infection နဲ့ bacterial infection နဲ့ဘယ်လိုခွဲမလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ကကြတော့အခု covid က viral infection ပေါ့နော်သူကအရင်ဆုံးစပြီးတော့ဒီ upper airway disease ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျရင်သူကဒီချောင်းဆိုးလို့ရှိရင်ချောင်းကြောက်ဆိုပဲလိုက airway disease ဖြစ်လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေသူကsputum non protected sputum or sputum will be clear ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ sputum ကပဲပေါ့နော်ဟို thick yellow တို့ဟို blue comment order ရှိရဒါဆိုရှိတာဒီ secondary bacterial infection ဖြစ်တာပါဟိုဆိုဒီ intensity of the ဒီဟောပေါ့နော်ဒီဟို sputum ပေါ့ဒီနဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ color နဲ့အခြားတွေဟာတွေနဲ့ဆိုရှင်ကျွန်တော်ခွဲလို့ရပါတယ်နောက် x-ray ရိုက်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း x-ray မှာ pneumonia pattern due to covid နဲ့ဒီ bacterial infection ကမတူပါဘူးဟိုပေါ့နော်ဒီ platelet က more than 200 and INR is prolonged with high D-dimer enoxaparin ကိုမေးပါတယ် so again ဒီ anticoagulation treatment ကိုကျွန်တော် hematologist ဒီ talk hematology talk ကိုကျွန်တော်ခြံထားပါတယ်ဘာလို့ဆိုရှင်သူဘယ်လိုခေါ်မလဲအများကြီးအသေးစိတ်သူပြောပြနိုင်လိမ့်ပါပါခုတူကကျွန်တော်ဟိုလေးလေခုန antibiotic question လေးနည်းနည်းလေးဝိုင်းဖြေပေးတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကို yeah အဲ့တော့ခုနဟို antibiotic က Sarbecan နဲ့ဟိုကနေပြောတာเนาะဟို CS2 ဆိုပြီးပြောတာအဲ့တော့ ID wall ကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဟို antibiotic လို့ပြောလိုက်တာ ਨੇ ဘာ antibiotic လဲပေါ့နော်ပထမ1နံပါတ်2အဲ့ antibiotic တွေကပါတဲ့ component တွေကဘာကောင်ကို target လုပ်ချင်တာလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဥပမာ secondary bacterial infection လို့ပြောတာ ਨੇ အဲ့ secondary bacteria infection ကဘယ်ကလာတာလဲပေါ့နော်ဒီကတော့စစဉ်းစား ID ရဲ့တဘောကတော့ဥပမာ community acquired pneumonia ကိုလုပ်ချင်တာလားဒါမှမဟုတ် skin ကနေပြီးတော့ abrasion တွေရပြီး skin ရဲ့ flora ကိုလုပ်ချင်တာလားဒါမှမဟုတ် gut က leak ဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ negative ကိုလုပ်ချင်တာလားဒါမှမဟုတ် aspiration ဖြစ်ပြီးတော့ aspiration ဖြစ်တဲ့ anaerobic ကိုလုပ်ချင်တာလားဟုတ်လားအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးသွားတယ်အဲ့တော့ antibiotic ပေးလိုက်တာ ਨੇ ကိုကစိတ်ချမ်းသာသွားပြီးတော့ patient ကပြီးသွားတာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့လေဟုတ်ပြီပေးခြင်းတယ်ဘာကိုပေးမှာလဲဘာလို့ပေးမှာလဲဘယ် dose ပေးမှာလဲဟိုကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ဒီ new ID ဒီဟိုကျွန်တော်တို့ဒီ practice တွေအခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဟိုသူများတို့ကျွန်တော်တို့တော်လောက်တာကြတော့ဟိုဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ဟိုလေးစားနဲ့ပေါ့နော်ဟိုအနုမီပုံနဲ့ဝင်မပြစ်ပဲနဲ့ sniper နဲ့ဝင်ပြီးအတိအကျ ဘယ်လောက် drug concentration ပေးနေတာလဲဘယ်လောက် dose ပေးနေတာလဲ body weight ဘယ်လောက်ရှိလဲ kidney function ဘယ်လောက် drug excretion ဖြစ်မလဲ liver function ဘာဖြစ်နေလဲဘာကောင် target လုပ်ချင်တာလဲဘာဖြစ်နိုင်ဆုံးလဲအဲ့လိုမျိုး
ပေးကြဖို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်စိတ်ထဲမှာ empiric ကလောက်ကြပါတယ်လောက်ကြတယ်ဒါပေမဲ့အခုကျွန်တော်တွေ့တာတွေ့ရင်ဒါပဲ secondary bacteria okay secondary bacteria infection ဝေးဘေးရလာတာလေဘာ bacteria ဆိုရင်ဘယ်သူမှမသိဘူးเนาะအဲ့လိုမျိုးလေးတော့စဉ်းစားစေချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တစ်ပေါ့เนาะနံပါတ်2ခုနဆရာမေးသွားလို့ရှိရင်new ဘယ်တော့ antiviral ကိုစောပြီးတဲ့ကိစ္စမေးသွားတဲ့ကိစ္စလေးလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ကိုကျော်လွင်အောင်ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကstudy နဲ့သူ present လုပ်တာရှိတော်တော်ကောင်းတယ်ပြန်နားထောင်ကြည့်နေကောင်းအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ therapeutic ပေါ့နော်ဆေးကုမယ်ဆိုရင်စတာကအကုန်လုံးကအဲ့ပေါ့နော် theoretically ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာစတာပဲဖြစ်နိုင်မှပဲဒါ research ကစတာဟာဒါလို့ဒီလိုလုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီလိုလေးကောက်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားလိုက်တော့မှဒီ theoretically ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့မှ study အဲ့တော့မှ animal မှာစတာအတွက်တစ်ခုပေါ့ပေါ့ animal မှာပေါ်မှာလူ phase 1 trial phase 2 trial phase 3 trial ပြီးမှတခါrandomize double blinded trial အားလုံးပြီးတော့မှ guideline တစ်ခုဖြစ်လာတာတခါကျတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာကအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် theoretically စောပေးလိုက်ရင်ဒီလိုဖြစ်သွားလိမ့်မယ်လို့ပြီးပြီးတော့အဲ့ဒါ guideline ဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့နည်းနည်းအန်ဒီများတဲ့သဘောလေးရှိအောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ကဝိုင်းပြီးတော့ဖြည့်ဆွတ်ပေးချင်တော့ကျေးဇူးပါကျေးဇူးပါကိုအများကြီးပြည့်စုံပါပါတယ်ဆရာ question လေးတစ်ခု chat box မှာရောက်ထားလေးရှိပါတယ်ဆရာ is sputum alone is enough to prescribe antibiotic ဆိုပြီးတော့မေးထားလေးတစ်ခုရှိပါတယ်ဆရာနောက်ဆုံးတစ်ခုပဲဖြစ်မယ်ထင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ဆိုတော့ဒါဘယ်လိုခေါ်မလဲgenerally ကတော့ဒီ clinical နဲ့သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကတော့ဒီ sputum ရဲ့quality ကိုကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ဒီလိုကြည့်လို့ရပါတယ်နောက် physical exam လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကbacterial pneumonia ကတော့ပေါ့နော်အများစုကတော့သူက consolidate ပေါ့နော် at one လို့ပေါ့နော်ဆိုတဲ့အခါကျတော့သူက diffuse သိမဟုတ်ဘူးသူကအများစုကတော့ one area မှာဆိုလို့ရှိရင် crackle တွေဒီခုနຢာတွေကဘာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟိုကကျတော့ဒီviral ကတော့ diffuse peripheral involvement ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့သူကဘိုးနာနည်းနည်းဒီနာနည်းနည်းပေါ့နော်crackle လေးရှိမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီအခြားတရားဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ fever pattern ဆိုလို့ရှိရင်တော့bacteria etiology ဆိုလို့ရှိရင်တော့အများစုကတော့ fever အနေနဲ့ပိုပြင်းတယ်ဆိုတာto the viral infection in the early phase မှာတော့ဒါကတော့fever ကကတော့ဘယ်လိုကောင်းလဲဒီ trend fever ကိုကျွန်တော် trend လုပ်ကြည့်လိုက်low grade လေးနဲ့တက်လိုက်ကြလိုက်ဆို viral ဖြစ်နေရနေပြီးအခါကျတော့ if someone has spike of temp with sweating and drenching ပေါ့နော်ဒါကြီးကအဲ့လိုမျိုးတက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်နည်းနည်းပြန်ပြီးအခါကျကြည့်လိုက်ဒါဒီအခြားတစ်ခုထပ်ပြီးတော့ super infection ဖြစ်သွားလို့လားပေါ့နော်ခုနကိုတင်လေးပြောသလိုပေါ့နော်ဒီ super ဒီကျွန်တော်တို့ကဒီ viral infection any viral infection မှာ influenza ပဲဖြစ်ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ bacterial secondary infection viral infection ဖြစ်လာပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ ciliary action နဲ့ weak ဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့ scavenger action တို့ဒီmicrofacial scavenger function တို့နောက် ciliary ကလည်းဒီ ciliary function တွေပါအကုန်လုံးကရော့ကုန်တဲ့အခါကျတော့ဒီ bacteria တွေ deposit ဖြစ်ပြီးအခါကျ infection ရတယ်ပါတယ်ရတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူက number 1ကတော့ common things are common community acquired pneumonia is number 1ပေါ့နော်အဲ့တော့ strep pneumo cover လုပ်ပါတယ်အဲ့မှာဆိုရင်ခုနပြောတဲ့ဒီ CS2 ပဲဖြစ်ဖြစ်ခုနcephalosporin plus like azithromycin သုံးပါတယ်ဒါပေမဲ့ staph infection လည်းရှိနိုင်ပါတယ်ဒီ antibiotic ခုနပြောတဲ့ဒါတွေက staph ကို cover မလုပ်ပါဘူး staph ဆို MRSA ဆိုလို့ရှိရင် MSSA ဆို cover လုပ်ပါတယ် MRSA ဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကျွန်တော်staph အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ either vancomycin or linezolid ပေါ့နော်ဆိုအဲ့တော့ဒီ culture ယူလို့ရလို့ရှိရင်ကောင်းပါတယ်နောက်ပြီးအခါကျတော့ဒီ secondary bacterial process ရှိနေလားမရှိလားဆိုတော့ high index of suspicion နဲ့ကြည့်နေရပါတယ်not to jump into the antibiotic or prophylactic antibiotic ဆိုမရှိပါဘူးဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်ကျွန်တော်တို့အချိန်လေးလည်းနည်းနည်းကြော်လာပြီဆိုတော့ဆရာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တော့ဒီမှာပဲရက်လိုက်တာကောင်းမှတယ်เนาะဆရာမနက်ဖြန်လဲဆရာရဲ့လက်ချရှိသေးတာဆိုတော့ question လေးရှိရင်မနက်ဖြန်လဲထပ်ပြီးမေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့
ဟုတ်ဆရာတို့ဆရာမတော်အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီနေ့တက်ရောက်ပေးရတဲ့အတွက်ကောကျွန်တော်တို့မိကုန်းလေးမေးရတဲ့အတွက်ကောဟုတ်ဆရာသူရမိုးကြောက်လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့အဲ့ဆိုမနက်ဖြန်မှာကျွန်တော်မနက်7 နာရီမှာပြန်တွေ့ရမယ်ခင်ဗျအားလုံးပဲကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ဒီနေ့တော့ဒီနေရာလေးမှာပဲရက်လိုက်ပါမယ်ခင်ဗျ Okay, thank you everyone. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Okay, ပါ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ Okay, ပါ